Welcome. Bienvenidos. Today we're going to talk El día de hoy vamos a hablar about the pattern of God, del patrón de Dios, the plan to form and to fill. el plan de formar y llenar. We're going to start on Genesis chapter 1. Vamos a empezar en Génesis capítulo 1. In the beginning, God. En el principio, Dios. There are about 30 to 40% of the world population. Hay como el 30-40% de la población del mundo, That's about 3 billion people que es como 3 millones de personas who have never heard the gospel que no han escuchado del Evangelio of Jesus Christ. de Jesucristo. Yet we live in a society Y aún vivimos en una sociedad that knows those first 4 words. que conoce esas 4 palabras. And maybe because of a spirit of indifference, Y tal vez por un espíritu de indiferencia, maybe the lack of understanding, o tal vez por falta de entendimiento, or maybe it is just a few who have never been taught. o tal vez de que algunos que no se les ha enseñado. But if they only knew Pero si tan solo supieran the hope for all of humanity, la esperanza por toda la humanidad, the light in this dark world la luz en este mundo oscuro, is right there. ahí está, It's right here. aquí está. In the beginning, God. En el principio Dios, And God created the heaven and the earth. y Dios creó los cielos y la tierra. He is the Él creator. es el creador. And everything from above Y todo desde arriba and beneath, y de abajo, they're all his creation. todo es su creación. Verse 2, and the earth was without form and void. Versículo 2. Y la tierra estaba desordenada y vacía. And there's the pattern of our creator Ahí está el patrón de nuestro creador. to set forth his plan Para hacer un plan, to form it para formar and then to fill it. y llenar. We're going to talk about that pattern. Vamos a hablar de ese patrón. The earth and the heaven, which we know is the sky, La tierra y los cielos, lo que sabemos que es el cielo, was a plan. era un plan. And if we keep reading, Y si seguimos leyendo, we will see that God formed it vamos a ver que Dios formó and filled it. y llenó. They are both formed and filled. Así que los dos fueron llenos y formados. Back to verse 2. Regresando al capítulo 2. And darkness was upon the face of the deep. Y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo. Darkness. Tinieblas. God didn't create it. Dios no las creó. Darkness Tinieblas wasn't a part of God's plan. no era parte del plan de Dios. Let's continue. Sigamos. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. The Spirit of God moved. El Espíritu de Dios se movía. Thank you, Jesus. That's the kind of God we serve. Ese es el Dios que servimos. He is a living God. Él es un Dios viviente. He's not made of stones or graven images. Él no es hecho de estatuas o de imágenes. Exodus 20, verses 3 through 5 Éxodo 20, versículos 3 y 5. says, Thou shalt have no other gods before me. No tendrás dioses ajenos delante de mí. Thou shalt not make unto thee any graven image No te harás imagen ni ninguna semejanza, or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. ni ninguna semejanza de lo que está arriba en el cielo, ni abajo de la tierra,
ni en las aguas debajo de la tierra. Thou shalt not bow down thyself to them, No te inclinarás a ellas, nor serve them. ni las honrarás, For I, the Lord thy God, porque yo soy Jehová tu Dios. am a jealous God. Soy un Dios celoso. Our God is one, Nuestro Dios es uno, and our God is a jealous God. y nuestro Dios es un Dios celoso. He doesn't see our graven images Él no mira nuestras imágenes as sacred. como sagradas. And many of you will think I'm speaking of pagan gods. Y tal vez muchos de ustedes piensen que estoy hablando de dioses paganos. But I come for all traditions of adultery, Pero yo vengo en contra de las tradiciones de idolatría the celebrated John the Baptist, que celebran a Juan el Bautista, the worshipped Virgin Mary. que adoran a la Virgen María. We've seen her image of stone. Vemos su imagen en una estatua They're outside pagan buildings. que están afuera en edificios paganos That resemble a church of God, que resembla iglesia de Dios. yet prayers go to her Y aún las oraciones van a ella and not God. y no a Dios. Faith goes to the creation La fe va a su creación and not the creator. y no al creador. Reverence goes to man. La reverencia va al hombre. Glory and praise goes to man Gloria y alabanza van al hombre and not God. y no a Dios. These holy traditions Estas santas tradiciones are not holy at all. no son santas para nada. Without God, nothing is holy. Sin Dios nada es santo. He is what makes everything holy. Él es el que hace todo santo. And He doesn't see our altars of incense. Y Él no mira nuestros altares de incenso, Neither has He asked anyone to give y ni tampoco pide nada, prayers or faith in saints of old. oraciones o fe a santos. You want to build an altar to God? ¿Quiere construir un altar a Dios? Build it here. Construyalo aquí. Build it here. Construyalo aquí. For thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, all thy soul, all thy might. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón y de toda tu alma y con todas tus fuerzas. And these words which I command thee this day Y estas palabras que yo te mando hoy shall be in thine heart. estarán sobre tu corazón. Hear the word of the Lord today. Psalms 51:17 says, the sacrifices of God are a broken spirit, Salmo 51:17 dice, los sacrificios de Dios son el espíritu quebrantado, a broken and a contrite heart. al corazón contrito y humillado. O God, thou wilt not despise. No despreciarás tú, oh Dios. Let's pray a prayer of repentance. Oremos una oración de arrepentimiento. Lord God, we come to you right now. I know a lot of people who are hearing the sound of my voice, they didn't know some of the things that I've called out were idols to you. They didn't know that some of these traditions were not pleasing to you, oh God. Pardon them, oh God. Pardon them because there is a true heart of repentance, a true turning away to what your word says. Not what someone else says, what your word says. Let their hearts still be open, oh God, to continue to receive your word, your love, your truth, your way. In Jesus' name, amen. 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 Thank you for praying a prayer of repentance with me. Gracias por orar una oración de arrepentimiento conmigo. Though it may have been hard, Aunque tal vez fue un poco difícil. Proverbs chapter 3 says, Proverbios 3:5 dice, 5 through 8, 5-8. trust in the Lord with all thine heart,
Fíate de Jehová de todo tu corazón and lean not unto thy own understanding. y no te apoyes en tu propia prudencia. In all thy ways acknowledge him, Reconócelo en todos tus caminos and he shall direct thy paths. y él enderezará tus veredas. We're told to be not wise in thine own eyes. Se nos dijo que no seamos sabios en nuestros propios ojos. Fear the Lord and Tem- depart from evil. Teme a Jehová y apártate del mal, It shall be health to thy navel, porque será medicina a tu cuerpo and marrow to thy bones. y refrigerio para tus huesos. But the hour cometh, Mas la hora viene, and now is, y ahora es, when the true worshipers cuando los verdaderos adoradores shall worship the Father adorarán al Padre in spirit and in truth. en espíritu y en verdad, For the Father seeketh such to worship him. porque también el Padre tales adoradores busca. Did you know that? I can't withhold any truth today. Yo no puedo agarrar mucha verdad, aguardar mucha verdad. You know why? ¿Sabe por qué? Because God is a spirit, Porque Dios es espíritu and they that worship him y aquellos que le adoran must worship him in spirit and in truth. a los verdaderos adoran al Padre en espíritu y en verdad. Now unto the King eternal, Por tanto, al Rey de los siglos, immortal, invisible, inmortal, invisible, the only wise God, al único y sabio Dios, be honor and glory forever and ever. sea honor y gloria por los siglos de los siglos. Amen. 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 We chose to tear down the altars in our lives. Nosotros escogimos derribar We altares chose en nuestra vida. to give up the traditions of our forefathers. Nosotros decidimos dejar las tradiciones de nuestros padres. Some of you, it would be grandma's traditions. Tal vez algunos de ustedes sean las tradiciones de su abuela, Some of you, it will be your husband's o traditions. tal vez las tradiciones de su esposo. But we tear it down in the name of Jesus. Pero los derribamos en el nombre de Jesús, Because we need truth. porque necesitamos verdad. We seek truth. Buscamos verdad. And the truth is, those traditions hold no power. Y la verdad es que esas tradiciones no tienen poder. The power they had were the power we gave them. El poder que ellos tienen es el poder que nosotros les damos. And I release you in the mighty name of Jesus. Y yo lo suelto en el nombre de Jesús. Thank you, Jesus. We're going to continue to grow in the knowledge of God. Vamos a seguir creciendo en el conocimiento We de serve the Dios. true God. Servimos a un Dios verdadero. We serve a moving God. Servimos a un Dios que se mueve. We're moving to Genesis chapter 1, verse 2. Nos movemos a Génesis capítulo 1, versículo 2. And the earth was without form and void, Y la tierra estaba desordenada y vacía, and darkness was upon the face of the deep. y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, And the Spirit of God moved y el Espíritu de Dios se movía upon the face of the waters. sobre la faz de las aguas. Your God, Su Dios, my God, mi Dios, He saw the darkness. Él vio las tinieblas, He saw the fall of man. Él vio la caída del hombre, He saw the need for a Savior. Él vio la necesidad por un Salvador, He saw the need for hope, Él vio la necesidad por esperanza, truth, verdad, light luz in His creation. en su creación. And the Spirit of God moved Y el Espíritu de Dios se movía on them same waters en las mismas aguas that darkness were. donde estaban las tinieblas. And He moved with authority. Y Él se movió con autoridad. Verse 3 says, Versículo 3 dice, and God said, y Dios dijo, let there be light.
sea la luz. And there was light. Y fue la luz. Hallelujah. There is power in what God says. Hay poder en lo que Dios dice. There's something powerful in the word of God. Hay algo poderoso en la palabra de Dios. The thoughts of God. Los pensamientos de Dios. The plan of God El plan de Dios. for his people. Por su gente. He saw. Él vio. He moved. Él se movió. He spoke. Él habló. Where's the pattern of God? ¿Dónde está el patrón de Dios? We will see that God spoke a plan. Lo vamos a ver de que Dios habló un plan. And that plan was light be. Y ese plan fue sea la luz. That plan was Jesus. Ese plan era Jesús. For in the beginning was the Word, Porque en el principio era el verbo. and the Word was with God, Y el verbo era con Dios. and the Word was God. Y el verbo era Dios. The same was in the beginning with God. Este era en el principio con Dios. All things were made by Him, Todas las cosas por Él fueron hechas. and without Him was not anything made that was made. Y sin Él nada de lo que ha sido hecho fue hecho. I'm in John chapter 1. I'm moving quickly. Yo estoy en Juan capítulo 1. What's the word? ¿Cuál es ese verbo? It's a capital letter W. Word. Es la letra mayúscula, la B. Remember the pattern. Recuerde el patrón. The word La palabra is God's word. es la palabra de Dios. God's thoughts. Los pensamientos de God's plan. Dios. El plan de Dios. All things were made by Him. Todas las cosas por Él fueron hechas. All things were made by the plan. Todas las cosas fueron hechas por el plan. All things were made not with tools, Todas las cosas no fueron hechas con herramientas, not by hands, no por manos, not by another, no por otros, but by God. sino por Dios. Jesus, Jesús, the word from the beginning. el verbo desde el principio. Jesus, Jesús, the plan from the beginning. el plan desde el principio. Jesus, Jesús, the light from the beginning. la luz desde el principio. Jesus, Jesús, the lamb el cordero slain from the foundation of the world. inmolado desde la fundación del mundo. For in Him is life, and the life was the light of men. Porque en él estaba la vida, y la vida era la luz de los hombres. Like the earth and the things on the earth, Como la tierra y las cosas que están en la tierra, God would make man. Dios crearía al hombre. Remember the pattern. Recuerden el patrón. God would form him, Dios lo formaría God would fill him y Dios lo llenaría with His breath, con su aliento, the breath of life. el aliento de vida. We got to go back to the beginning. Vamos a tener que estar al principio. When God said, light be, Cuando Dios dijo que sea la luz, that light was not the sun, esa luz no era el sol, the moon, and the stars. la luna o las estrellas. He would follow the plan. Él seguiría el plan. He will follow the pattern. Él seguiría el patrón. The heaven, El cielo it's formed, es formado and it's filled on the fourth day. y es lleno en el cuarto día. That light in verse 3, Esa luz en el versículo 3, that light is God Almighty. esa luz es el Dios Todopoderoso. That light is Jesus. Esa luz es Jesús. The plan that there would be light. El plan de que habría luz. God Himself, Dios mismo, who would form and fill His people quien llenaría y formaría a su gente with the true light, con la luz verdadera, His Spirit. su espíritu. For the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Porque la luz en las tinieblas resplandece y las tinieblas no prevalecieron contra ella. This then is the message which we have heard of Him and declare unto you, Este es el mensaje que hemos oído de él y os anunciamos, that God is light,
de Dios es luz, and in him is no darkness at all. y en él no hay ningunas tinieblas en él. Jesus, the light of the world, Jesús, la luz del mundo, the word, el verbo, the thoughts, los pensamientos, the plan of redemption el plan de redención for you and for me. para usted y para mí. And that plan, Y ese plan, that message ese mensaje, existed from the beginning of time. existió desde el principio. The plan is El plan es he that was el que and era, is el que and es is to come. y el que ha de venir. Jesus, the Almighty. Jesús, el Todopoderoso. I don't bring to you a new message today. Yo no le traigo un nuevo mensaje. This is the one God message, Este es el mensaje de un Dios and this is a message of old. y este es el mensaje de antes. The Word was made flesh and dwelt among us. Y aquel verbo fue hecho carne y habitó entre nosotros. We know the pattern. Sabemos el patrón. The plan would become tangible. El plan se convirtió en tocable. The plan, El plan, the Word, el verbo, the light, la vida, our God nuestro Dios. was formed in the fashion of a man. Nuestro Dios fue formado como hombre. Not by hands, No por hombres. not by a greater Jehovah. No por un Jehová más grande. Isaiah 12:2 says, Isaías 12:2 dice, behold, God is my salvation. he aquí, Dios es salvación mía. In Hebrew, that would be Jehovah has become my Jesus. En hebreo significaría Jehová es mi Jesús. What a word of the Lord. Qué palabra del Señor. Jesus is not Jehovah Jr. Jesús no es Jehová pequeño He's not any less God y no es menos que Dios or any less powerful o menos poderoso than the everlasting Father. que el Padre eterno. He's not even a part of the Trinity Él ni siquiera es parte de la Trinidad or another person in the Godhead. o otra persona en la deidad. He is the only person of the Godhead. Él es la única persona de la deidad. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Oye Israel, Jehová nuestro Dios, Jehová uno es. Colossians chapter 1:13. Versículo 13, vamos a empezar en el versículo 13. Who have delivered us El cual nos ha librado from the power of darkness de la potestad de las tinieblas and have translated us y trasladado into the kingdom of his dear Son. al reino de su amado Hijo. Well, God, the Creator, yes? Bueno, Dios el Creador. Well, let's continue. Continuemos. In whom we have redemption through his blood, En quien tenemos redención por su sangre, even the forgiveness of sins. el perdón de pecados. Well, Jesus, Bueno, Jesús. a separate person? ¿Personas separadas? No. No. The only person. La única persona. Verse 15, who is the image of the invisible God? Versículo 15. Él es la imagen del Dios invisible. The firstborn of every creature. El primogénito de toda creación. One God, Un Dios. one image, Una imagen. one person. Una persona. In the mirror and face, Christ Jesus. En el espejo y la cara, Jesucristo. For by him were all things created, Porque en Él fueron creadas todas las cosas, that are in heaven and that are in earth, las que hay en los cielos y las que hay en la tierra,
visible and invisible, visibles e invisibles, whether they be thrones or dominions, sean tronos, sean dominios, or principalities or powers. sean principados, sean cosas, All things sean were, potestades. I'm sorry. All things were created by him Todo fue creado por medio de Él and for him. y para Él. Thank you, Jesus. And he is before all things. Y Él es antes de todas las cosas. The plan. El plan. And by him all things consist. Y todas las cosas en Él subsisten. How can Jesus be before all things? ¿Cómo es que Jesús puede ser antes de todas las cosas? May the Lord Jesus give this to you by revelation. Que el Señor le dé esto por revelación. How can Jesus be Alpha and Omega, ¿Cómo es que Jesús puede ser el alfa y la omega? the beginning and the end, El principio y el fin. and not be the creator? Y no ser el creador. He is the creator, Él es el creador. and he is the head of the body, Y Él es la cabeza del cuerpo, the church. que es la iglesia. The preacher is not the head of the church. El predicador no es la cabeza de la iglesia. The Pope is not the head of the church. El papa no es la cabeza de la iglesia. God is the head of the church, Dios es la cabeza de la iglesia. and his name is Y Jesus, su nombre es Jesús, who is the beginning, the firstborn from the dead, el que es el principio, el primigénito de entre los muertos, that in all things para que en todo he might have the preeminence. tenga la preeminencia. And this should remind us of God's love for us. Esto debería recordarnos por el amor de Dios hacia nosotros. He loved us so much. Él nos amó demasiado. He humbled himself, Él se humilló a sí mismo, being the Father of all things. siendo el Padre de todas las cosas. He stepped into the space of his creation. Él vino a este mundo de su creación. The eternal stepped into time. El eterno vino en este tiempo. As John puts it, Como Juan lo pone, the Word was made flesh y aquel verbo fue hecho carne and dwelt among us. y habitó entre nosotros. And we beheld his glory. Y vimos su gloria. Whose glory? ¿La gloria de quién? The glory as of the only begotten of the Father, La gloria como del unigénito del Padre, full of grace and truth. lleno de gracia y de verdad. For no man hath seen God at any time. A Dios nadie le vio jamás. The begotten Son, which is in the bosom of the Father, El unigénito Hijo que está en el seno del Padre. it is He that declared him. Él le ha dado a conocer. In English, En inglés dice así, el Padre le ha declarado. all of God is in Jesus. Todo Dios está en Jesús. The Spirit is in the man. El Espíritu está en el hombre. The Father is in Jesus. El Padre está en Jesús. And they are one in the same. Y son uno al mismo tiempo. Colossians 1:19. Colosenses 1:19. I'm still in scripture. Estoy aún en las Escrituras. For it pleased the Father Por cuanto agradó al Padre that in him que en él should all fullness dwell. habitese toda plenitud. What fullness? ¿Cuál plenitud? All of who God is. Todo lo que Dios es. The plan, El plan, the form, la forma, all of it is in who? todo está en quién. Can you say his name with me today? ¿Puede decir su nombre conmigo el día de hoy? And his name shall be called Y su nombre se llamará Wonderful,
admirable, Counselor, consejero, mighty God, Dios fuerte, the everlasting Father, Padre eterno, the Prince of Peace, príncipe de paz, grace and truth, gracia y verdad, the Lion and the Lamb, el león y el cordero, the love of God and the wrath of God, el amor de Dios y el enojo de Dios. Jesus. Jesús, The fullness of God is in Jesus. toda la plenitud de Dios está en Hallelujah, Jesús. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He didn't send another. Él no envió a otro, He came himself. Él mismo vino. Hear the word of the Lord today. Escuche la palabra del Señor hoy. I am come in my Father's name, Yo he venido en nombre de mi Padre and ye receive me not. y no me recibís. If another shall come in his own name, Si otro viniera en su propio nombre, him ye will receive. a ese recibiréis. He's come in his Father's name. Él viene en el nombre de su Padre. So the name of the Father is Jesus. Así que el nombre del Padre es Jesús. And we already know the name of the Son. Y ya conocemos el nombre del Hijo. It's Jesus. Es Jesús. But do we know Pero conocemos that he is one? de que Él es uno. Will you receive the one God message? ¿Recibirá el mensaje de un Dios? I pray this message will never leave your heart. Voy a orar de que este mensaje no deje su corazón In Jesus' name. en el nombre de Jesús. As freely as you have received, freely give. Como liberadamente recibió, liberadamente. I believe you will share what you have freely received today. Yo voy a creer que usted va a compartir lo que ha recibido el día de hoy And may you continue with us y que continúe con nosotros, in learning about our God. aprendiendo sobre nuestro Dios. Be blessed in the name of Jesus. Sea bendecido en el nombre de Jesús. Amen. Amén.